Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пресс-конференци ирттерчӗ. Унта хамӑр ҫӗршыв тата урӑх патшалӑх журналисчӗсем хутшӑнчӗҫ. Пысӑк ларӑва 500 ытла ҫын пухӑнчӗ. Вӑл тӑватӑ сехете яхӑн пычӗ. Кунта ҫитнӗ кашни калем ӑстипе репортер ҫӗршыв ертӳлӗхӗпе куҫа-куҫӑн курса хутшӑнма, ыйту пама ӗмӗтленет. Вӑл шутра пирӗн ӗҫтешсем те. Образом, надеюсь, вы меня хорошо слышите. Пресс-конференцире Владимир Путин 55 ыйтӑва уҫӑмлатма пултарчӗ. Кунта ҫитнӗ журналистсене чӑн малтанах чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта ҫӗршыв экономики мӗнле йывӑрлӑхсем тӳсни кӑсӑклантарчӗ. Кӑшӑллӑ вирус сарӑлнӑ вӑхӑтра усламҫӑсене мӗнле пулӑшупа тивӗҫтерни, патшалӑх мӗнле тӗрев панипе кӑсӑкланчӗҫ пухӑннисем. Вакцинаци ыйтӑвӗ те янрарӗ. Амӑшӗн капиталӗ, ачасемшӗн тӳлекен тӗрев, нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшасси. Ҫак ыйтусене те хуравлама ӗлкӗрчӗ ҫӗршыв ертӳҫи. Пӗрремӗш ачашӑн амӑш капиталне тӳлеме пуҫлани ҫамрӑк ҫемьешемшӗн хушма тӗрев пулнине палӑртрӗ Владимир Владимирович. Юрӑхсӑра тухнӑ кил-ҫуртра пурӑнакансене пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтересси, йывӑр чирпе аптракан ачасене тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗ парасси пирки те калаҫрӗҫ. Раҫҫейри шкулсемпе аслӑ пӗлӳ паракан ҫуртсенче юлашки вӑхӑтра йӗркелеме хатӗрленӗ 127 преступленине чарса лартма пултарнӑ. Ытти ыйту янрарӗ пысӑк та калӑпӑшлӑ тӗлпулура.